Abi merhaba. Bak şu anda panonun iç görünüm gösteriyorum. İnvertörler burada. Motor korunması, zaman rölesi burada. Termik şu anda bak çalıştırıyorum. Önce yıldız çalışacak. Ses duydun. Yıldız 1 ile 3 çekti. Şimdi üçgene geçti. Üçgen çalışıyor. Ana girişimiz burası. Ben buraya yazdım bak, RST enerji girişi. Motor çıkışı. Şurada diğer küçük motorlar. Bu da motorların diğer şahıs sigortaları, sürücülerin birinci sürücü, ikinci sürücü. Tamam mı abi? Şimdi şu anda bak çalışıyor, lambası yanıyor. Bir arıza testi yapalım. Bir saniye bekle. Şu anda arıza lambası yandı. Resetliyorum. Şimdi resetleyeceğim. Şimdi söndü. Tekrar start veriyorum. Çalıştı.